לערנען מיר יעצט די אלע סדרות פון בהעלותך שלח קורח חוקת, מען זעט ווי די אידן, די תורה פארציילט אונז אונזערע זיידעס אין מדבר האבן זיך געזארגט און געזארגט וואס גייט זיין, מען האט נישט קיין וואסער, גייט זיין מיט ארץ ישראל, מען זארגט מען הערט זיך נישט אויף צו זארגן. זאגט די וועלט נאך, איינער פון די פוילישע צדיקים, איך מיין די הייליגער ראדזימינער, האט געהאט קאפ וויי די פיר וואכן, ער פלעגט גיין מיט, אמאל איז נישט געווען קיין טיילן, נישט געווען קיין קיין מאטרין, מען האט געהאט קאפ וויי, איז מען ארום געגאנגען מיט א פארבינדענע שמאטע, א נאסע שמאטע אפצוקילן די היץ. די פיר וואכן איז ער געגאנגען מיט א נאסע שמאטע אויפן קאפ, ווייל ס'האט אים וויי געטון, זיי האבן געלעבט אין די סדר, וויאזוי קען זיין אין אזא פגם, אידן האבן זיך אזוי געזארגט און זיך נישט אויפגעהערט אפצורעדן, דער רבונו של עולם האט אזא צער, זיי זעען דאך איך טו גוטס. זיי זעען דאך איך גיי איך נעם זיי אין מדבר, ארויס פון מצרים, איך שטעל זיי צו, איך supply זיי עסן, טרינקען, מן, אבער מען זארגט זיך די וואך מיט די וואסער, משה רבינו איז צוגעקומען מיט אזא חטא, אונז פארשטייען מיר נישט משה רבינו'ס חטאים, אבער ווייל אידן האבן זיך געזארגט און דער אייבערשטער זאגט האסט געדארפט מאכן קידוש השם, רעדן צו די שטיין. איז, כ'געדענק איך בין געווען א קליין קינד פלעג איך אלץ טראכטן, רבונו של עולם זענען דאך געווען אינגאנצן משוגע, איך האב נישט געקענט פארשטיין דעם, היינט מען ווערט עלטער און מען זעט ווי יעדער מענטש איז געשלאגן אין די פגם. דאס איז א פגם וואס א מענטש האלט זיך אין איין זארגן, און וויפיל מאל ער האט געזען יד השם דאס זיך ווייטער זארגן, איז איז זעט מען אז די תורה האט אונז פארציילט מען זאל וויסן אז מען דארף ארבעטן אויף די יצר הרע, מען דארף ווייסן, א מענטש זארגט זיך וויפיל מאל א מענטש זעט השגחה פרטיות, וויפיל מאל א מענטש זעט השגחה פרטיות וועט ער זיך ווייטער זארגן, און עס איז עקסטער עס דארף זיך יעדעס מאל פריש מתגבר זיין, ציילט מיר פאריגע וואך א אינגערמאן קומט צו מיר צו א אינגערמאן, פרייטאג, און איך וויל אויך דערציילן א מעשה, איך האב הנאה פון דיינע שיעורים, איך האב הנאה פון דיינע מעשות, איך וויל דערציילן א מעשה, א חבר מיינער האט מיר דערציילט, איך קען דעם אינגערמאן, ער זאגט אמת, נישט משנה, נישט קיין נישט קיין מגזם אפילו, א גאר ערנסטע אינגערמאן, מענדל איך וויל דערציילן, א חבר האט מיר דערציילט, איך וויל ארויסברענגען די חלק פון די גמרא זאגט אין בעל הנס מכיר בניסו, א מענטש קען האבן א נס גלוי, און נישט נאר ער זארגט זיך, איך האב שוין איינמאל געהאלפן געווארן און ער זארגט זיך ווייטער, ס'איז איין זאך, ער כאפט מיטאמאל, ער שטעלט מיטאמאל צאם, דער אייבערשטער האט מיר געטון א נס. ווילאנג איינער זאגט אים דארף מען זאגן רבי האסט געהאט א נס, אין בעל הנס מכיר בניסו, דאס איז א מורא'דיגע קליפה, א מורא'דיגע יצר הרע. זאגט מיר אינגערמאן אזוי, חבר האט אן צייט, יעצט איז שוין יעצט שוין שבועות צייט, סיוון, ס'איז שוין נאך שבועות, שוין יעצט שוין חודש תמוז. זאגט מיר א אינגערמאן, א חבר האט אים דערציילט, אז ראש חודש ניסן, א כולל אינגערמאן, אז ראש חודש ניסן, ער האט נישט אויף פסח, ער האט נישט אויף פסח, ער האט נישט, ער האט נישט יום טוב. ס'איז געווען ערב ראש חודש ניסן, ער איז אראפגעפארן צום הייליגן ריבניצער, האט מתפלל געווען, ס'קומט א יום טוב, ער קען אנטדעקן דעם יום טוב. פון דעמאלטס פון ראש חודש ניסן ביז פסח האט ער נישט אויפגעהערט אריינצופליסן געלט ווי א sink, ער זאגט מיר ער לערנט עפעס צוויי שעה א טאג אין עפעס א כולל אין א נישט די חסידות ווי ער איז אנדערע איז אפילו צוקריגט די צוויי אזוי ווי א יעדע חסידות האט זיינע צוויי ברודערס ער לערנט עפעס עכט אין די אנדערע כולל די כולל מיט זיין רבינ'ס ברודער האט ער חברותא דארט צוויי שעה א טאג איז ער אהינגעגאנגען נישט געקומען געבן געבן געלט אויף פסח האט באקומען א טשעק פון פופצן און 2000 דאלער אזא חלק נישט קיין okay, מ'האט אים גערעכנט א תלמיד פון כולל, איין זאך, צווייטנס ער באקומט, מ'האט אים אריינגעקאלט, מ'טיילט חלוקות, כולל, מ'טיילט חלוקות פון, פון, מ'טיילט חלוקות אויף פסח ווער ס'וויל, באקומט א טעלעפאן call ווער ס'וויל, ער וואלט נישט נאכגעלאפן חלוקות, האלט זיך נישט פאר א עני. מ'גייט טיילן חלוקות אכצן הונדערט דאלער, ווילסט apply ען, דרוק איינס, ער דרוקט איינס, באקומט מען א טשעק פון אכצן מאות, מער איך דענק נישט פונקטליך. נאכדעם ער דאווענט אין א געוויסן בית מדרש, האט געהערט דעם איז אויך געווען א חלוקה, און ער האט זיך קיינעם נישט געמאלדן אז איך זוך געלט, אבער מענטשן האבן געשמעקט ער מוטשעט זיך, נאך עפעס א טויזענטער אזוי, וואס נאך איז מען אריינגעקומען, יא געהאט צוגעלערנט מיט בחורים, די טאטעס האבן שוין נישט באצאלט חדשים לאנג, שוין לאנג מייאש געווען פון די טאטעס, האט זי מיטאמאל געקאלט, פלוצלינג אלע טאטעס האבן אריינגעקאלט, און די שולדיג געלט, כ'האב דיר א חשבון, צו פאר פסח לאמיר זיך אויסגלייכן. עס איז אריינגעקומען טויזענטער, עס האט ממש, ער זאגט עס האט גערינען ווי א sink טויזענטער פון ראש חודש ביז פסח, און ער האט בכלל נישט צוזאמגעשטעלט. יעצט איז געווען עפעס פאריגע וואך, האט זאגט פאר זיין ווייב, מ'טראכט צו גיין קיין ריבניץ, זאגט ער, זאל איך גיין, זאל איך גיין, וואס האלטסטו? זאגט זי, וואס פרעגסטו אפילו אזא שאלה, האסט דאך געהאט פאריגס מאל ניסים, ווי האסטו געהאט אפענע, האסט דאך געהאט אפענע ניסים. זיי האבן זיך געפלאגט ווי עס גייט אריין אין די פסח, געפארן צום ריבניצער, האט אנגעהויבן רינען געלט, פשוט רינען געלט. פשי, ביסט דאך גערעכט. איז דאס אז עס איז דא ריבניצער מופתים אידן זעען אין ריבניצער ישועות דאס איז א זאך וואס איז א וואס איז טאג טעגליך אבער די חידוש איז וואס מען לערנט אין די סדרה אז א מענטש זעהט ס'רינט מן און דו באקומסט שפע און מען שטעלט נישט צאם איינס plus איינס מען שטעלט נישט צאם one plus one דאס דאס זענען די סדרות ווען מען לערנט די סדרות דארף מען וויסן אז די זיידעס דור המדבר זענען געווען גאר גאר הייליג אונז לערנען מיר עס אונז זאל מען זיך טרעפן אונז זאל מען זעהן אז א מענטש זאל מודה זיין דעם אייבערשטן פון דעם זאגן די ספרים זאגן, די היינטיגע משפיעים זאגן, א מענטש דאנקט דעם אייבערשטן, ער זעט מער ניסים ווי מיטן בעטן דעם אייבערשטן, א מענטש איז מכיר בנס, א מענטש זאגט פארן אייבערשטן, איך זע דו האסט געטון מיט מיר גוט, זעט, עפנט זיך אויף פרישע טויערן פון ישועות און רפואות. נאר מיט.